Kardom, ili running tikathar kini ada pabirta angton pen. APHLC Congress lapen independent atumpen ong dungarat BJP elo kachipogdun. Pai ni hydroxia ni lakhain kore hini Surupathar MBC constituency ki paru hanjang lang supathua klamalo BJP Surupathar Mondol Committee atumpen chapatur piponsi mass joining program amai kipaman. Sonsi Surupathar Mondol amai pusilar sun rong pipen kachari pon amai long alhisar po manpen CM Dr. Teleram rong hang chetongdun. Man Pengaluhi, MLA Dor Singh Ronghang, MLA Bidya Singh Ingleng, EM Surya Rongphar, EM Madhuria Dekhil Phukan, Madhuram Lekthi, MSC Kadom Terangpi, Sorban Kumar Telenga, Board Chairman, Lai Chan Ingleng, Anpata Man Penkido Kitikidingatum, Chetongdun. Adun to Mayelong, APHLC, Congress Lapen Kaprekapregatum, Methanga Party Aphan, Ninkachi Hekaway Jok, Kadukawe, Bang Surikithom, Aradatum, BJP along, Chipeogdun Renti. Alang litum pen kaning jipona tengke APHLC along do boma hotame ning kachi thiawe kachi sorsar lapen lam kachi hoy anparta kachi thak lapen expel asonsi thek ponlo anparta APHLC Surupathar constituency committee amaipu methang local aphan pipon pe panung kuksi ang tanamuni aphan piro tangte nitum ki dukki sunga hot ko mata phanlo kachi kipo Pinpur में जोंगसी एमिथांग सुरुपथर एमसी constituency ang kangamoni da phanle pi puasonte nitum ki duk ki sunga hot mate ahem dampen chingki che thanda longji non ke ahem konat ne arit konat ne chitong dam chi aphan phun le kol sita chingki long le puloti nitum aki duk ki sung koson lo chepe jok popusi alang litum pen che than pon renti Adun to Alhizarpo pen lam theki jaipon atenki Surupathar MSC constituency hanlo kibinai lasika chingthora sai motame RD piponpo non kiwang jipen ke black topping ato warsitame there achiklomalom longi somponpo lapen sinasing lekthe habetimo anpata koite rangarong arat ki duki sunga pathak prap jinpen RD piponsi siding pon popusi labang so mailong lamthi jaitika news text report Karbi Anglong news Organizing Secretary that Ordering APSLC along with the meeting BJP party along the support the Congress Mondol Congress Timbats along with Rajbongsi along with the main Congress party Mondol Congress pen open BJP party along Karbi Anglong no pangum pet na thai lapen chuki namta singon no pharate hai no kachara ke independent pen chenglo pangum pet pen suri si abdon atum pini langke APSLC Congress independent pen open si BJP party along na chukon dagdet kali ale sina pen dia pani da theklo dang suri ni sose Congress pen APSLC hai do ala gintana chodo lapen apke dak betai phong follow MP election depen APSLC pen Congress na chupabdo tenap ken betai fopo that borjana consensi tenap tame bang suri ke thom aphai do Congress pen tapen APSLC dola ala tumta Congress pen APSLC pen jo pen sipenap that ke party la nasi nona bang ke pasok ke den kon asaya si jodom Guru Pothar consensi long Millennia Anglong Buddha Under 69 of 26 of October ada dari siapa situasi terjadi ada berefek KNYC Asongatom pen Karbi Anglong Autonomous Council KAC Secretary Land and Revenue Department along an Pinpuralo kepajoda Pai ni hydroxy Thilangani KNYC Asongatom pen Karbi Anglong Autonomous Council andamsi Land and Revenue Department a Secretary aphan chitong dampen Pinpuralo pajoda Labangsu Pinpuralo pajodam nang kokatheki inut non tribal mate keche so Bhupnayan Agarwal po
labang somunit Karbi Anglong along nang du pen bihabi par po men pen wangsi long li phelang nang ki thi pen ajok KNYC asong atum pen Karbi Anglong tan mas council asai hemalong prabjin pen Karbi Anglong tan mas council land and revenue department aphan labang su along li mati apata ing than ponang pupura pinpura lo pajer ponlo puthot pot moteron pen pherang ke thingno nang ke jai dunalam thile ang ton pen arju ponsina dipu pen Bisnu Charon Karbi Anglong News Autonomous Council Secretary in charge Land Review Department of Hanchu Tong Mamrang lo alang likan nag chitong at hila bangeni tuma hin pen alang likan isipin pura lo pajer pono kedam tani sa tami nilitum Aero office mate dipu revenue circle of pin pura lo pajer lo inut non tribal po abang group Narayan Agarwal inut kiche so dak Karbi Anglong alang li bank pen ya bepar ki claim amendment alang li bank pen dak Karbi Anglong along le phelang ki chipar hung do men pen ikum archulong lo la pen tarlip lo arlo sa tami hekonong lo potla sa tami hala bang so ni perdi potla sa tami asir dak long ilitum ki pumi me bangke Karbi Anglong lake isi sikshiru le lo paro ka so tum ke lada ke judgment pet ke nangke namji pan lada ke siksa ko la pen aja sa tami lada isia rondo Transfer of Land Act 1959 ko hala bang so arona ting lo putang te paro ka tu men ada ke ning hangle da ling nang nam philong le council atum hanalang litum aja sarme la ke permission ne nangji isi permission executive committee for permission ne nangji mon sa be non mai copy lo ladak long alang li tangka maha aja kong pen inut bahini mondol sk aero tum kan alang litum chingki jithan si Karbi tum along le da inglong so han kapanong be kalong le bang alang li backdoor pen mat ing habanung pen alang li number idet lo la sila so put hake ni tum hin pen so dak pen pin rem lo la sikidam ta ni sa me pilo la pen non sa me arona teng pen halang tum han apata ing thanang ji la pen ako along le sa me eviction nang ji pu pen ni tum ke hang paso dak lo la pen pini secretary ke hai land revenue department ne cha sa me ili tum han klar dak alam the nang pachini lo je la person bang ke chokche athe council ng arona lo do ko arona teng me sa dami mondol sk tum mate circle level pen si ka execute ji pata piji la bang ke chokchi ko hin be salang le tum sa me sai mo bang ke kon ko la pen within 3 months ang ko mate hala land transfer ek long section 5 long ke tok do within 3 months ang bong halang tum harle ko mate eviction notice bang ti ko se ili tum han lam chak ang chipilo asi alang li phansa do ni li tum hin pen song hin me ke mai si ben ning the par pik lo la pen ka churu ba je lo la pen ni tum sa me la bang so putha ke follow up do bom ji ladak revenue dipu revenue circle ben claim ke mai eviction notice mang li tum lang pon bom po aku Karbi Anglong ra ta phan ni tum hin pen song hin ben ka pachini kang tung bang ke la paro ka tuma hidden agenda ang tanang ki banki chege beso tuma hidden agenda ke la puhen lo alang litum ilitum political rights land rights nang ki chiji to man ke chengsi da alang litum beha bepar ki claim amendment rank po alang litum ilitum long li phelang kinam nangnam de potang ka maha pen nangnam po pijo pen alang litum amuni chwang chat po alang ilitum han ke nang bear chipo ilitum thekdam long lo ke pinang Karbi Anglong ra sa tami kopili constituency long ta ilitum ke minority man de lo imit hang adim lo puwai phit sa tami non bank ke imithang dim puwai phit sa tami non bank ke thum imithang representative mate Karbi representative kachoto duni mana siksa ko lo sona khasi litum hawra khat sona khasi litum diopani bokajan lapuson sai de lo non bank ke ilitum ke mithang adim puanta aju phirlo ke dam ke wang sa tami asap so ka siksa lo isun jirum sa tami ka siksa lapuson du ulo ka chine ka hulo pen chenglok bokolel so me theklong lo ilitum ingjir pimara tum han ka chujor po men pen hala tum paro ko sudum la anang thin ga jabate a han war pilap lapuson lo kheruni long da pijia long da mane bana phutheng pirak pibuk do piklo lake nilgi pudam ji ke lake parok so dele ke chokchi pula pukali ngala daklong aero mondol sk lapen eso tum da inut bhaini tum ke chokchi thedung do athe alang li tum Karbi lo mati Karbi powoi phit sa tami alang li tum Karbi a future kiwang jilang a generation han alang li tum makha dipina tangka maha pathe horo ka pathe jone alang li tum jor chong hude lasi lahaya mondol lahai sk tum han ke Karbi a birodhi lo mate anti Karbi puseni tum puna ko lapen anti six schedule lasi lahaya mondol sk tum han prabjin ben itum pini pinpura long sa me jongko no prabjin ben suspension pinangji eviction det tang thandet wali jate monon phi badu mondol sk to son pachokle ma hede jiban isi exemplary action man ke council ben enang ko puseni tum hin pen ke hang paso dak la puson dolo Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong District Congress Committee chilang pet pen West Karbi Anglong DC aphan pin puralo pajerda West Karbi Anglong Hamren Rongsopi West Karbi Anglong District Commissioner Asa Hemalong Pai Chiklone Pai Troxiarni Karbi Anglong Lapen West Karbi Anglong District Congress Committee atum chingrum petpen West Karbi Anglong District Commissioner Ariding Karbi Anglong Arlo BJP Racharya song atum pen corruption apathak pin alo pajoda
bangsu pin poralo ke pajir ponang ko kalam theke lappu henlo Karbi Anglong district alu ningkan kebang bong BJP rachariya song atum pen prek jam department along corruption asai ki claim pik ajo a hok pet akang sai pipon wek nangji pusi Assam governor aphan chuning ripon bangso jai megalong West Karbi Anglong district Congress committee amai phu agostini hi Karbi Anglong district Congress committee amai phu rotaning ti elising tipi hemarikro laban kaprek man pengkidu atum chetongdu to tang ti alang litum pen kaningji ponalam thile arju ponsena bort halpan Priyanka Balmiki Karbi Anglong news Dapat West Karbi Anglong East Karbi Anglong cium ke satan tu ikuji banding kurilo. Jadi alang li bang completely shock adelo. Jadi anu tina cini la 1986 pen non 2025 an. Pai ningkan fikir bang kecok hemprek ke hang Karbi arah tu. Aso hemprek ke hang bang ke la ke. Dapat anu jati dharma cibubil Karbi Anglong arah tu. Ili tu malang angat top tak. Artikel 244A pu alam Bharat ke cara aron nang top dak. Dokko ko jono si itu ke hang. Salah soke hang ko an la soke hang jone Karbi Anglong don rap cepati bendang lo ce boyput ko an ili tongong kisiksa ko an ki thigi jang dolo ko an ki kosto dolo Karbi Anglong ko mane ki hiniti man lo ko mane ki jangreng man lo ko mane ki ason dupik lo la song bong chini lor tami alang li bangke hempre ka bangke dono bangke abdera chong lo 244 article etana bisia pabanong long lo tade directly ke lake hempre kha nang ne lo la song siki pudam la situng condemn lo congress pena bangke chokche pini ar nianta hempre ka hang tum dalang pamalo kaskom kancha se kono tum pini antra to hempre hang bomna la tum ahe marir ka do episode so chibi eze to hempre ka hang tang hala tum mana tum lang lelo ma hempre ka man pen ko ani ki thigi yang dolo hempre ka man pen ko ani helikor song ki o dolo lang tum ahe marir chibi se ko anane episode so dom cheute kang se tum inglongar lok ke ba inglongar lok donang lo tang hala tum hana lang tini bung lo ma la se alang lipu bang ke hala hilikong asora tumta kongres adil si kiong ahok pe ba tu ke hempre ka farman sa tu hele song ka odmati lasela bang tum chok che derlo lasela sor bu bang ke ahok pe bang ke la ke litum maximum social media long polo anti tribal ba anti autonomous state kusi alang le bang pulo lasela ni question bang la pulo alang ni ST H MLA alang li indu tribal amoni pulo tangte hala so putak hempre na ne ge bang la ke chok ki pigalam lo lasi furki mo long ta alang li pan ke dopo je inut ST amunit si inut assembly long deputy speaker ke mantang amunit si dobo amunit si hemprek nang ne kini ye bang lake Karbi Anglong Karbera tumu furki malong dopo alang le parar tum sila bang ingwai po pa inside po Nanti nang tumpen so hemprek evan ji aku tak kopi asai deng ponji kali labang ko already nitum Rahul Gandhi ke ningi loke tu gorok bogo da tumi dik social media long ningi loke Rahul Gandhi bang kela bang sposto pudelo 2021 21 election adusi lage pudaglo je nituma sarkar banglo hailo plot tung hemprek ritun ke Karbi Anglong ke bang Karbi Anglong ning hang ke implement kuripu abidu don don lo mata aben gorok gogo e masin non ke alang liatu bi masin ningi daglo ke tante kongres nitum pola mailo nitum lidar masin ningi daglo nasi kongres tu ke hemprek ke hang he pul ke kiputab lo kirtala dokumen masin la dotan lo hemprek ke lake kongres tu ke nang po kongres sarkar bang lo hemprek lake piwek po laga Rahul Gandhi dingi vek lo nasi dilitum tala bangke kai mata hemprek pamang ningi vek lo kai mata tu lake dolo Kanchas dikom KSC lapen DSU atumpen KSC Anglong pho asahem rong thiang di pho along perang ke mai kangni pon pai ni phai troxy the mana ni kanchas dikom KSC lapen DSU atum perang ke mai kangni pon pini belabang so perang ke mai kangni ponangko alam theke kedam tanga por hot bukajan LAC MLA Dr. Numal Mumin kaning je alam thia puthak alangli inut deputy speaker Assam Legislative Assembly MLA Dr. Numal Mumin kaning je Karbi Anglong aradakar inai Article 244A labang solam theman tu nepenke labang so Article 244A nangji lapen komantu neke nang nipu labang solam the kaning je ke kanchas tikam KSA lapen DSU atum sitame che don dun thek the lapen labang solam Karbi Anglong arada phan alangli deputy speaker MLA Dr. Numal Mumin abang dia chu hangbek nangji pusi pini kanchas tikam KSA DSU atum pen pherang ke mai ke phalong pen pachini pon dipu pen Bisnu Jaron Karbi Anglong News
you, Mr. General Secretary. আপনারা জানে যে since last 2-3 days, the Karbi Students Association, along with all our elite organization, we have been protesting against Dr. Numal Momin, Deputy Speaker of Assam Legislative Assembly. Karbi Chhatro Hontha, Haruha Regional Committee, Karbi Chhatro Hontha, Hamre Regional Committee, we already since 2-3 days or ago, we condemn Korea issue Dr. Numal Momin against him. Karan, Teo Hall, a good Duimukia politician. Moi Teo Kile Duimukia politician will go, Je Teo Karbi Anglong Autonomous Council supporter. Karbi Anglong Autonomous Council supporter under the banner of Kandasko. Karbi Anglong at the Mahasal, Autonomous State Demand Committee. Teo আমি য'ত মেমৰেণ্ডাম সাবমিট কৰিছিলোঁ টু অনাৰেবল হোম মিনিষ্টাৰ অমিত শ্বাহ তেওঁ তাতে আমি য'ত মেমৰেণ্ডাম সাবমিট কৰাটো ইন ডিমাণ্ডিং অট'নমাছ ষ্টেটটো তেওঁ ইয়াত চাইন কৰিছে ডিমাণ্ডিং অট'নমাছ ষ্টেট ফৰ কাৰ্বি আংলং এণ্ড ডিমা হাছাও ডক্টৰ নুমল মমিন কেতিয়াবা কয় অট'নমাছ ষ্টেট লাগে আৰু কেতিয়াবা কয় অট'নমাছ ষ্টেট নালাগে তো আমি এতিয়া ডট কৰিবলগীয়া হৈছে যে ডক্টৰ নুমল মমিন সঁচাকৈ অট'নমাছ ষ্টেট লাগে নে নালাগে we are being bound to ask Mr. Dr. Numal Momin that whether you really want to support autonomous state or not. And one more thing, আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা আগৰ পৰা কৈ আহিছোঁ যে ডক্টৰ নুমল মমিন have been playing divide and rule policy in Karbi Anglong politics. Karon Dr. Numal Momin is demanding Article 244(2), which is a separate satellite council for other tribes living in Karbi Anglong. Hey, Karne, through this platform, we would like to inform you all of the Dr. Numal Momin have submitted a memorandum to Professor Jagdish Mukhi in the year 2018 also, demanding separate council for various tribes living in Karbi Anglong. Through that memorandum, we came to know, Janibo Pura says that Dr. Numal Momin is playing divide and rule politics in Karbi Anglong. As MLA election is approaching, MLA election ahi ase. Hitu karone Dr. Numal Momin etia itu divide and rule politics khili ase boli ami etia kobo bisarisu. And one more thing, we would like to appeal je Dr. Numal Momin ami bhabisilu je apuni tu ekjon doctor hoy, bhal politician, bhal statesman hobo boli ami akha korisilu. Kintu apuni eneka je amar দুইমুখীয়া পলিটিক্স আমাক যে ডিভাইড এণ্ড ৰুল পলিটিক্স আমাৰ লগত খেলিব বিচৰাটো ইয়াক আমি বহুত দুখ পাইছোঁ আৰু ইট ইজ ৰিয়েলি ভেৰি কণ্ডেমেনেবল এক্ট উই হেভ আমাৰ কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা হাৰঘা ৰিজনেল কমিটি হামৰে ৰিজনেল কমিটি ছাত্ৰ সদায় আমি আপোনাক অপ'জ কৰি আহিছোঁ 2-3 দিনৰ আগৰ পৰা আৰু আপুনি যদি এইটো বিষয়লৈ আপুনি যদি মাফ খুজে if you don't clarify that whether you are demanding autonomous state or not তো আপনি ভবিষ্যতে আমিতো আপনার এগেইনস্টত একটু কন্ডেম করিয়ে থাকি কারণ we have come to know your ill feelings, we have come to know your ill statement against the indigenous people of Karbi Anglong. Fuloni Sports Association Hinpen Ingdeng Thongkep Annual Football League Kepang Chingpon. Pai ni Hydroxia ni Fuloni constituency ke parlo Fuloni Higher Secondary Pathua Klamalong Ingdeng Thongkep Annual Football League Kepang Chingpon. Bang Solong Fuloni Sports Association Chunbang Herol Tokbi Ahinpen Jalin Ponsi Maipu Borbi Tokbi Ahinpen Fuloni Sports Association Alama Pangcharpon. Bang Suing Deng Thongkep Annual Football League Kepang Chingpon along Jersong FC Lapen Sil Pukhuri FC ang Pongsi Pathuponlo Bang So along Sil Pukhuri FC atum Kicheng Mate Golisi Thaplo Apithu Jersong FC atum Kachiting tu Mate Alang Litum Sitame Bang So
chiting thupik pen a jok goal isi chitu thudet lapen a phit penang an pathu dat a phit chitame ke thek ka chingbar chit a jok goal chingbar dat lo mate drop on dat lo bangso along al hisar poman pen kachetong dun laki phuloni constituency MSC kangbora killing lapen al hiamana peng pen kachetong dunatum laki phuloni BDC chairman Dhoni Ronghang social worker Manindra Bay Phuloni BJP Mondal Committee Maipu Bimol Kruatum pen chenglok ke ongdung man peng keduatum chetong dun Punya long tepati ini kan sekuen batai sisi pati. Terus bangsa pati abang ke dah punya awak. Al semakin lang sisi mana dia pamalong pati dun India. Bagai pati ini kalau sembang sisi orang tekan pati. Mana training asal mana pati penkang baik kompetisi di state level. District level pen cengok state level pen cengok oke central level layang dengan kepali pansikin ini mesti association ini pen Karbi dulu lapen masuk ke bol pen ali dulu pote itu dak ini hawa ane khela ani hanga lang sisi adi itu si pansiku lapen ke bangke lahai khela long pensi ini ke long ke tenan muni pintu ke thang ke planning lapen moring awal saya tak long so aja kong tadi, lasila thongke bangling, ana bangke ini ya so, anu ke kecil, mana lapen tu bangke, mana bangke kecil mah itu tu bangke parti itu loh, Karbi Anglong, angkang pen tinggi son ke na tinggi, non ke awak itu dispoi itu ke siap kok, kasih siap kita di fungsi non Karbi dulu, lapan direksi pada fungsi, itu non ke siap, itu akhir ini loh kayak gini, ini mesti loh begini, 10 season dapat. Tapi selang muda tuh, aku tangga mengatur lo langsung kita problem tuh cepatin tuh, bang cepatin ya kita ke solai ini duel nggak, ini ya grup nggak lama.